Mudzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Takulandirani abale okondeka pa tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachisanu pa 9 May 2025. Ndipo mawu athu oyamba tipitirize kuwerenga mawu a ntchito za apostoli. Tikudziwa kuti buku limene liadalemba ndi Luka. Ntchito za apostoli mutu 9 kuyambira ndime 1 mpaka na ndime ya 20. Amene akutuwerengera mawu oyamba ndi a Charles Tom kuchokera ku St. James Chilomoni Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Tikuwerenga uthenga wabwino wa Yohane mutu 6 ndime 52 mpaka 59. Amene akutuwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eugenio Koki achipani cha Montfort Missionaries kuchokera ku St. Louis Montfort Balaka Parish mu Diocese ya Mangochi. Iyeyo ndi mtumiki wanga amene tidansankha kuti akalalikire dzina langa kwa anthu a mitundu ina. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi. Saulo uja ankaopsezabe okhulupirira a Ambuye nkumafuna kuwapha. Adapita kwa mkulu wa ansembe onse kukapempha makalata opita nawo ku nyumba za mapemphero za ku Damasiko. Ankafuna kuti ngati akapezeko ena otsata njira ya Ambuye, kaya ndi amuna kaya ndi akazi, akawamange nkubwera nawo ku Yerusalemu. Ali pa ulendo wakewo adayandikira mzinda wa Damasiko uja. Mwadzidzidzi kuwala kochokera kumwamba kudanzinga. Adagwa pansi namva mawu akuti, Saulo, Saulo, undisautsilanji? Iye adafunsa kuti, ndinu yani Ambuye? Iwo adati, ndine Yesu amene ukundizunza. Koma dzuka kalowe mu mzindamo ndipo akakuwuza chochita. Anthu amene adali naye pa ulendowo adayima, adangoti chete. Mawuwo ankawamva koma osaona munthu. Saulo adadzuka, koma pamene adatsekula maso ake sadathe kupenya kanthu. Tsono anzake aja adamugwira padzanja nalowa naye mu Damasiko. Ndipo adakhala masiku 3 osatha kupenya ndiponso osadya kapena kumwa kanthu. Tsono ku Damasikoko kudali ophunzira wina dzina lake Ananiya. Iyeyu adaona m'masomphenya Ambuye akumuyitana kuti, Ananiya. Iye adati, inde Ambuye. Apo Ambuye adamuwuza kuti, nyamuka upite ku msewu wa mu mzindawu umene amati njira yolunjika, ndipo ku nyumba ya Yudasi ukafune munthu wina wa ku Tarisisi dzina lake Saulo. Panopa akupemphera ndipo waona m'masomphenya munthu wina
dzina lake Ananiya. Akulowa ndi kunsanjika manja kuti apenyenso. Atamva zimenezo, Ananiya adati, Ambuye, anthu ambiri adandiwuza za munthu ameneyu kuti adawachita zoyipa zambiri anthu anu ku Yerusalemu. Ndipo wabwera kuno ndi ulamuliro wa akulu ansembe kuti adzamange onse otama dzina lanu mopemba. Koma Ambuye adamuwuza kuti, Pita, pakuti iyeyu ndi mtumiki wanga amene ndidasankha kuti akalalikire dzina langa kwa anthu a mitundu ina, mafumu ndiponso Aisraeli. Ine ndidamuonetsa zowawa zonse zimene adzenera kumva chifukwa cha ine. Pamenepo Ananiya adanyamuka nakalowa nyumbamo. Adansanjika manja Sauloyo nati, M'bale wanga Saulo, Ambuye Yesu amene anakuonekera pa njira imene wadzera ija andituma. Akufuna kuti upenyenso ndipo udzazidwe ndi Mzimu Woyera. Pompo m'maso mwake mudachoka zinthu zonga mamba nsomba, ndipo adayambanso kupenya. Adayimirira nabatizidwa, ndipo atadya chakudya adapezanso mphamvu. Saulo adakhala masiku angapo limodzi ndi ophunzira a ku Damasiko. Ndipo posakhalitsa adayamba kulalika nyumba za mapemphero za Ayuda kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Pamenepo Ayuda aja adayamba kukangana oka ankati, munthu ameneyu angate bwanji kutipatsa thupi lake kuti tidye? Yesu adati, ndithu ndikunenetsa kuti ngati simudya thupi la Mwana wa Munthu ndi kumwa magazi ake, simudzakhala ndi moyo mwa inu. Aliyense wodya thupi langa ndi kumwa magazi anga ali ndi moyo wosatha. Ndipo ine ndidzamuukitsa kwa akufa pa tsiku lomaliza. Pakuti thupi langa ndi chakudya chenicheni, ndipo magazi anga ndi chakumwa chenicheni. Aliyense wodya thupi langa ndi kumwa magazi anga amakhala mwa ine, ndipo ine ndimakhala mwa iyeyo. Monga Atate amoyo adandituma, ndipo ine ndili ndi moyo pokhala mwa iwowo, momwemonso aliyense wodya ine adzakhala ndi moyo pokhala mwa ine. Chakudya chimene chidatsika kuchokera kumwamba nchimenechi. Nchosiyana ndi mana aja amene makolo anu ankadya koma nkufabe. Wodya chakudya chimenechi adzakhala ndi moyo mpaka muyaya. Yesu adanena zimenezi pamene ankaphunzitsa mu nyumba ya mapemphero ya ku Kapernao. Ndi mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Kristu. Abale okondeka, mu ntchito za apostoli tikumva chani tsopano? Nkhani yokoma kwambiri, yokomatu. Lero kuyambira mutu 9 tikuyamba kuwerenga m'buku la ntchito za apostoli mbiri ya Paulo.
Luka amene analemba buku ili afuna kutiuza kuti Paulo tikamene kuti Saulo pambuyo pake atabatizidwa anatenga dzina loti Paulo ndi amene asanduka mpostoli. Sanali mmodzi mwa apostoli aja, koma popeza kuti adaona Yesu, tamva atwete, adaona Yesu ndipo adatumidwa ndi Yesu kuti akalalike. Adaona Yesu kumwamba, adamuona, ndipo Yesu adamtuma. Mwachidule nkhani mukuidziwa, koma tinenebe pang'ono. Paulo anali kufuna kuti akatenge anthu amene amakhulupirira Yesu, apa amati njira ya Ambuye, amene amakhulupirira njira ya Ambuye, njira yatsopano, njira ya Ambuye. Ndili dzina la mpingo pachiyambipo, aliyense amene amakhulupirira Yesu amatsata njira ya Ambuye. Ndiye anatenga kuti amange, timadziwa, kuwazunza. Koma akuyenda ku Damasiko kuti agwire ntchito imeneyi, atakhala ndi kalata kuchokera kwa akulu ansembe, ndi pamene Mulungu anamugwetsa pa kavalo nagwa pansi osapenyanso. Anamva mawu, Saulo, Saulo, ukundizunziranji? Ukundizunziranji? Ukundizunziranji ine? Ndino yani? Ndine Yesu amene inuyo mukutani? Mukumuzunza. Ndine Yesu. Ndino yani? Ndine Yesu amene ukundizunza. Tangetseni itu hapa. Paulo, Saulo akuzunza Yesu, pakuzunza aKristu. Pamene Paulo wamvetsetsa poyera kuti palibe kusiyana pakati pa Kristu amene ali mutu wa mpingo umene uli thupi lake. Mukuzunza thupi langa pakuzunza Kristu. Chifukwa ndine mutu wa mpingo umene uli thupi langa. Paulo anamvetsa pamenepo kwambiri nsotu. Ndino Mulungu Yesu akumuwuza kuti pita, talowani mtawuni mukakomana ndi munthu Anania. Apa ni nkhani inanso, iye amasowa munthu kuti amtume. Paulo samazituma yekatu, anapita kwa Anania amene anali mkulu wa mpingo wa Katolika. Anapita kumene kuja, ndipo asana mtume anambatiza. Paulo anabatizidwa muti mnyumba ya Anania, mnyumba ya Anania. Kubatizidwa nyumba ndi kuti sanapite ku mtsinje. Anabatizidwa pamene anatsira madzi pamutu pake, maso ake adatani? Anayamba kupenya. Kupenya maso inde, kupenya makamaka mtima udayamba kupenya. Nayamba kusindikira choona cha Yesu Kristu. Haleluya. Pamene pati kuona kuti mtima wake watsekuka, wamasuka. Paulo watenga dzina limenelo, anayamba tsopano kulalika. Anayamba kulalika. Nkhani yokoma kwa basi. Ndipo tikudziwa Paulo ndi munthu wotani. Mulungu anamusankha nampatsa udindo umenewu kuti alalikire anthu akunja. Alalikire anthu akunja. Saulo, Paulo. Mayina ena amene tili nawo ifeyo sali a Chikristu. Mayina ena atengera pati pamene kuti tisamale pamene tikusankha mayina a ana athu. Tisankhe mayina amene ali oyera kumwamba. Chifukwa chiyani? Chifukwa anthu oyera ngati mutengera dzina lawo mumampatsa mwana wanu, adzamteteza mwana wanuyo, adzamteteza. Chifukwa munatenga dzina lawo, ali kumwamba, ali kwa Mulungu, adzamteteza mwana wanuyo, ndipo zamuthandiza pa zosowa zawo za Chikristu. Tibwerera tsopano ku uthenga wabwino. Abale okondeka, tamva dzulo kuti panopa kuti Yesu anena kuti mwenera kudya thupi langa. Kudya thupi langa.
chakudya chimene ndikunena ndi thupi langa limene lizaperekedwa chifukwa cha inu. Ndiye lero tikumva kuti thupi limene lolo akuti tidye. Yesu samachepetsa mawu, samaopa, samabwerera msumbuyo pamene kunena kuti mukuti chani? Munthu amene ankati bwanji kutipatsa thupi lake kuti tidye, kutipatsa magazi ake kuti timwe. Horrible. Kutenga magazi kuti timwe kwa Ayuda. Olo kukhuza kumene magazi kunali kuchotsedwa ku sunagoge. Lero kuti tidye thupi lake. Yesu adati nditu ndikunenetsa, sabwerera mbuyotu, ngati simudya thupi langa ndikumwa magazi anga, simudzakhala ndi moyo mwa inu. Simudzakhala ndi moyo mwa inu. Moyo uja manena moyo wosata uja. Aliyense wodya thupi langa ndikumwa magazi anga ali ndi moyo wosatha, ndipo ine ndidzamuukitsa kwa kufa pa tsiku lomaliza. Pakuti thupi langa kubweretsa thupi langa, saopa Yesu, thupi langa. Sayiwale thupi limene lizaperekedwa, ilo lapachikidwa pa mtanda lija, thupi, crucifixion. Thupi langa ndi chakudya chenicheni, ndipo magazi anga ndi chakumwa chenicheni. Aliyense wodya thupi langa ndi kumwa magazi anga amakhala mwa ine, ndipo ine ndimakhala mwa iyeyo. Mumvetu apa, aliyense amadya thupi langa ndi kumwa magazi anga amakhala mwa ine, ndipo ine ndimakhala mwa iyeyo. Communion. One body, one spirit in Christ. Amene adya thupi langa ndi kumwa magazi anga. Yesu sabisa. Panja anzathu wena amipingo ina safuna kumva. Awatu ndi mawu a Mulungu. Sikuti anangoonjezera kapena ampingo wakatolika waonjezera munga ina kunenera. Ai, ndi mawu eni a Mulungu. Tinawerenga pang'ono tinapita eti Yesu anatiphunzitsa pang'ono kuti timvetsetse. Lero afika pa chimake, ngati simudya thupi langa ndi kumwa magazi anga simudzakhala ndi moyo mwa ine, ndipo ine sindidzakhala mwa inuyo. Chifukwa amene adya ndiye khayo amene adzakhala mwa ine, ndiye khayo amene adzakhala mwa ine, ndipo ine ndidzakhala mwa iye. Monga Atate amoyo adandituma, ndipo ine ndili ndi moyo pokhala mwa iwo, momwemonso aliyense wodya ine adzakhala ndi moyo pokhala mwa ine. Chakudya chimene chidatsika kuchokera kumwamba nchimenechi, Yesu Kristu mwini mu sakramenti la Eukaristia. Ili ndi thupi langa, awa ndi magazi anga. Ati nchosiyana ndi mana aja amene makolo anu ankadya komabe nkufabe. Wodya chakudya chimenechi adzakhala ndi moyo mpaka muyaya. Ndikuwerenganso mawu amene chifukwa ndi ofunika kuti ndimvetsetse uthenga umenewu. Nanga ineyo tsopano amene ndikupita kulandira Eukaristia, ndikudziwa chimene ndikulandira, thupi la Yesu, magazi a Yesu. Mu Chigiriki chake Yohane akunena kuti osati kudya, ati kutafuna. Kutafuna Yesu, thupi langa, kumwa magazi anga. Yesu anga, kambirimbiri ndinalandira Eukaristia ndili osayenera. Kambirimbiri ndalandira Eukaristia mwina ndili ndi chimo, kapena ayi sindimakhulupirira ndimangolandira mosaganiza. Ndikhululukire. Chifukwa chake Paulo yera amatiuza kuti ene mwa inuyo amene simukusindikira kuti ndi thupi la Kristu, inu amene simukusindikira kuti ndi magazi ya Kristu mukumalandira Eukaristia, mudziwe kuti inuyo pamene pa mukuchimwira Mulungu. Anati ena amene amalandira choncho akudwala. Mpaka nakunena kuti ena mwa inuyo amwalirapo. Kulandira amalandira koma amwalirapo. Chifukwa chani? Sadziwa chimene akulandira. Sadziwa kuti ndi Yesu Kristu mwini moyo. Abale okondeka, tieni tipemphe kwa Mulungu kuti ndi mphamvu ya Mzimu Woyera atiunikire. Tidziwe kuti pamene tikulandira Eukaristia tikulandiradi Yesu wa moyo. Amen. M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.
Ema wakasada wone, wamatelo wakumomba. Atati Yesu wawu, hallelujah, hallelujah.